Här President, ech hunn effektiv déi grouss Éier, Iech de Mëtten d'Resultat vun enger laanger kollektiver Aarbecht iwwerreechen, déi déi Lénk virun enger Zäit decidéiert an dono och fir d'éischt ëffentlech zur Diskussioun gestallt hunn an elo deposéiere wëllen als Propositioun fir eng nei Verfassung. Nee, et ass net e Plagiat vun engem ähnlechen Text, dee vun enger Majoritéit an der Verfassungs an Institutiounskommissioun ënnerstëtzt gëtt, deen de Moment virum Staatsrot ass an dee soll engem éischte Vott heibannen an duerno engem verfassungsgebende Referendum virun den nächste Wahlen 2018 presentéiert ginn. Eisen Text huet sech erginn, net onbedéngt aus grousser Schaffwut, mee aus der absoluter Onzefriddenheet mat deem virleienden Text. Wat sinn d'Lignes de force vun eiser alternativer Constitutioun, déi 203 Artikelen ëmgräift? Éischtens, De Staat gëtt definéiert als en demokratesche, sozialen a laizistesche Rechtsstaat, deen och an anere Punkte wéi eng Friddenspolitik oder eng demokratesch a sozial Verdéiwung vun der Europäescher Unioun fir e gewësse Choix de société steet. Zweetens ginn d'Grondrechter vill méi developpéiert wéi am Majoritéitstext. An engem laange Kapitel iwwer d'mënschlech Rechter verbanne mer besonnesch déi sougenannt soziokulturell Rechter vun der zweeter Generatioun mat deene klassesche Fräiheeten. Mer gesinn och Ëmweltsrechter an Déiererechter vir. Et ass vill kritiséiert ginn, datt dës zwee Deeler am Majoritéitstext ënnerentwéckelt sinn. Deem gëtt vu sengen Auteure gären entgéintgehalen, et wier net d'Aufgab vun enger Verfassung, fir detailléiert an aklobar Rechter opzezielen. Eng Verfassung misst neutral sinn. An eisem Exposé des motifs soe mer dogéint, datt och d'Mënscherechtsdeklaratiounen an den USA an a Frankräich, um Enn vum uechzéngte Joerhonnert ëmmer och eng Beweegung erëmgespigelt hunn, déi och villes antizipéiert huet, wat och dee Moment nach guer net realiséiert war, wéi zum Beispill d'Afschafung deemools vun der Sklaverei. Eng wierklech emanzipatoresch an antizipatoresch Verfassung, déi och nach an 100 Joer soll inspiréieren, muss méi wäit goen, eiser Meenung no, wéi einfach nëmmen e schwaache Reflet vun der Realitéit ze sinn. Weider Lignes de force vun eiser Proposition de loi sinn eng Verdéiwung vun der Demokratie op deene verschiddenen Niveauen, eng nei Definitioun vun der Citoyennetéit, déi net méi eleng un d'Nationalitéit gebonnen ass, eng Verstärkung vum Pouvoir vum Parlament par rapport zur Regierung, Nei Elementer vun der participativer an direkter Demokratie, dorënner an der Verfassung selwer eng definéiert Prozedur vu legislativer Initiativ duerch eng Partie vu Wielerinnen a Wieler, eng ausgebaute Verfassungskontroll an eng Reform vum Staatsrot an natierlech, do hutt jo drop gewaart, eng Ersetzung vum monarchistesche Prinzip bei der Exekutiv duerch eng vun der Chamber gewielte Presidentin an alternativ President mat ageschränktene Pouvoiren. Zum Schluss wëll ech nach betounen, à tout seigneur, tout honneur, dass den Haaptverdingscht bei der Entwicklung a redaktioneller Ëmsetzung vun den Iddie fir dës Verfassung, besonnesch an deem staark developpéierten Deel iwwert d'Grondrechter, eisem fréiere Kolleg a Philosophiesprofesser Änder Hoffmann zoukennt. Här President, ech iwwerreechen Iech heimat dat Dokument, vun deem ech hoffen, dass et geschwënn an déi legislativ Prozedur kënnt, zesumme mam majoritären Text, bei deem mer eis jo eens sinn, dass e fir d'Diskussioun an der Öffentlechkeet nach weider soll opbleiwen. Abee, dat hei ass en Element sécher an deeër Diskussioun, dat mär als déi Lénk wëllen hei erabréngen. Här President. Merci dem Här Urbany a mir ginn dat selbstverständlech direkt weider.